Bismillahirrahmanirrahim. Qala radhiyallahu anhu, adulun dalilin ala kamalil aqli ar-rajuli sana'uhu ala aqranihi wa adillu dalilin ala tawadu'ihi rida'u bit-ta'khiri fi mawtinin yastahiqu fihi al-taqdim wa adillun dalilun ala ikhlasihi adamun mubalati bi iskhatil al-khalq fi jambil haqq. Bukti, terjemahan dia, bukti yang paling jelas, yakni yang menunjukkan atas kesempurnaan akal seorang adalah pujiannya ke atas saudaranya yang sezaman atau setempat dengannya. Sementara bukti yang paling kuat yang menunjukkan atas tawaduknya adalah reda dengan dibelakangkannya pada tempat yang sepatutnya dia berhak dikehadapankan. Dan bukti yang paling jelas atas keikhlasannya adalah ketidakpeduliannya dengan kemarahan makhluk ketika di sisi Tuhannya. Nah, kalau ada 3 kategori orang yang sempurna akal fikirannya, maksudnya cara berfikirnya. Yang kedua, orang yang tawadhu, dan yang ketiga adalah orang yang ikhlas. Apa buktinya orang tawadhu, orang ikhlas, dan orang itu sempurna cara berfikirnya? Katanya, adallu dalilin. Dalil yang paling kuat untuk menunjukkan kesempurnaan akal seseorang itu adalah pujian orang itu kepada orang lain yang selevel dengannya. Setiap orang itu yang mahir dalam satu bidang, kadang-kadang terusik perasaannya kalau ada pesaing dalam bidang yang sama. Dan dia biasanya tidak suka orang lain yang satu bidang dengannya mendahuluinya dalam bidang tersebut. Tapi kalau lain bidang, mungkin lah. Tapi kalau sama bidang, seorang alim dengan orang alim. Bila orang alim ini satu level dalam ilmunya, dan orang sanjung si alim ini, dipuji, puji. Dalam hati orang alim yang tak dipuji ini, macam itu. Sukar seseorang itu untuk mengakui kelebihan yang ada pada orang yang satu bidang dengannya. Dan ini adalah menunjukkan tanda selfish. Orang yang hanya mementingkan diri sendiri, yang melihat diri sendiri, tanpa menghargai kelebihan yang ada pada orang lain dalam bidang yang sama. Sementara kita diperintahkan dalam hadis Nabi Muhammad SAW, umirna an nukhatiban nas ala qadri uqulihim wa an nunzilan nas manazilahum. Kita ini diperintah untuk mengajak bicara orang mengikut tahap kemampuan orang. Dan kita diperintah untuk menempatkan orang tepat pada tempatnya. Bercakap dengan orang mengikut tahap kemampuannya. Berbicara kepada orang ramai, ilmu yang tidak boleh difahami oleh orang ramai, boleh timbul fitnah bagi orang ramai. Bukan karena ilmunya salah, ilmunya betul, tapi pemahaman orang tuh yang tak pandai atau yang tak boleh tangkap ilmu itu. Sehingga menyebabkan kekeliruan pada orang ramai. Oleh sebab itu dalam Sahihul Bukhari, Sayyidina Ali berkata, hadithun nasa bima ya'rifun. Ajaklah orang itu bercakap mengikut tahap kemampuannya. Kalau tidak, Allah dan Rasulnya boleh didustakan. Apa sebabnya? Karena salah dalam memahami ilmu. Saya kalau bercakap dalam majelis yang mulia ini, tentang ilmu nahu, akhawatu kana, saya nak bahas saudara-saudaranya kana ada berapa. Isim kana itu mesti marfu dan khabar kana menjadi mansub. Khabar kana itu mansubnya itu tergantung dengan apa kalimatnya. Adakah itu jamak mudzakkar salim, adakah itu jamak taksir atau isim mufrad, atau ini adalah jamak mudzakkar salim. Siapa boleh paham? Saya boleh paham,
Orang-orang yang belajar ilmu nahu boleh paham. Yang tak belajar boleh paham. Sama juga kalau ada dokter di sini, ada dokter di sini. Cakap pasal macam mana otak manusia ini. Di-explain dengan masa 5 menit nih. Siapa boleh paham 5 menit? Dia belajar bertahun-tahun. Bukan karena ilmunya salah. Kita punya tahap kemampuan yang tak paham. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu al-fahmus saqimu. Berapa banyak perkataan itu betul, ilmunya betul, tapi dianggap salah karena pemahaman orang itu yang salah. Faham dong? Jadi dalam hal ini berbicara tentang mengakui kelebihan yang ada pada orang lain. Mengakui kelebihan yang ada pada orang lain itu tanda orang itu cara berpikirnya bersih, murni, menghargai orang. Ajaklah orang bercakap menurut tahap kemampuannya dan tempatkan orang itu sesuai dengan tempatnya. Dalam satu hadis Nabi Muhammad SAW, Nabi dalam satu majelis. Lepas itu datang seorang sahabat bernama Jarir bin Abdullah Al-Bijli. Jarir bin Abdullah. Jarir bin Abdullah ini orang yang diketuakan di kampungnya. Di negerinya dia nomor 1. Ketika datang dalam majelis Nabi, Nabi toleh kanan, toleh kiri, ikut ada orang nak bagi ruang. Sebab ini orang ada kedudukan di negerinya. Ketika sampai ke tempat Nabi, Nabi ingin menghormati dia sebagai seorang yang dimuliakan di negerinya. Maka Nabi toleh kanan, toleh kiri tak ada, maka Nabi ambil selendang. Lalu dilemparkan oleh Nabi kepada Jarir bin Abdullah. Katanya, duduklah kamu di alas selendangku ini. Tujuannya adalah untuk menghormati. Diambil itu selendang oleh Jarir, dicium oleh Jarir. Katanya Rasulullah, semoga Allah memuliakan engkau seperti mana engkau memuliakan aku. Sikap Nabi di sini adalah menempatkan orang tepat pada tempatnya. Nabi bersabda, "Idza ja'akum karimu qaumin fa'akrimuh." Kalau ada orang yang di negerinya, di kampungnya itu dimuliakan, maka muliakan ya ia juga. Ini menempatkan orang sesuai pada tempatnya. Idan dalam hal ini orang yang merasa terusik, tak senang hati bila ada orang lain dipuji karena kelayakan orang itu dipuji, orang yang tak senang hati tak cukup matang cara berpikirnya. Yang jealous, yang cemburu. Tapi orang yang akal pikirannya itu sempurna, lurus cara berpikirnya, justru dirinya memuji orang lain dalam kemahirannya dalam bidang yang sama dengannya. Orang alim puji orang alim. Orang mahir dalam bidang tertentu puji orang bidang yang sama dalam bidang tertentu itu juga. Ini tanda ketelusan seorang itu karena menghargai kemahiran yang ada pada orang yang selevel dengannya. Faham dong? Ini mengenai apa? Mengenai tentang apa? Kesempurnaan cara berpikir. Nah, yang kedua, kata Imam Al-Haddad, wa adallu dalilin ala tawadhu'ihi ridahu bit-ta'khir fi mawtinin yastahiqu fihi at-taqdim. Dan tanda yang paling kuat kepada seseorang dengan sifat tawadhu' adalah rasa senang hati dan puas hati ketika berada di tempat belakang, walaupun ia selayaknya ditempatkan di hadapan. Orang yang layak ditempatkan di hadapan, kalau dia duduk di belakang, tak berubah niatnya, tak berubah perasaannya, tak ada beza baginya duduk depan, duduk belakang. Itu orang tawadhu. Tapi kalau orang duduk di belakang, yang orang itu layak dikedepankan, dia tak senang hati duduk di belakang. Ini orang tak ada adab dengan aku nih. Tak tahu patut aku duduk mana ke? Dia bukan tawadhu dia. Atau orang yang ingin duduk di belakang, supaya tunjuk kepada orang tawadhu, dalam hatinya aku patut di depan. Sama saja. Bukan tawadhu walaupun ingin dilihat tawadhu.
Di dalam tawadhu tak ada sandiwara. La sandiwara kepada orang atau sandiwara kepada diri sendiri. Ada orang tawadhu, tapi tujuannya nak tunjuk kepada orang supaya dia lihat tawadhu, low profile. Contohnya apa? Dia pakai kereta yang mura'abal, pakai kereta yang kereta yang biasa-biasa, padahal dia orang yang kaya raya. Ya kan? Oh, ini Masya Allah hebat, dia low profile. Belum tentu. Kalau dia guna kereta itu yang sederhana supaya ingin dapat pujian orang low profile, ya bukan low profile. Orang pakai kereta bagus. Tak ada niat nak tunjuk-tunjuk kepada orang. Nak menikmati apa yang halal daripada rezekinya Allah Subhanahu wa taala. La sombong kepada orang, wala tunjuk kepada orang. Adakah dia bukan tawadhu? Mungkin itu lebih tawadhu daripada yang pakai kereta sederhana tadi itu. Idzan tawadhu tidak boleh diukur dengan perbuatan dan apa yang dinampak, karena sifat tawadhu itu sifat berada di dalam. Faham dong? Hal-hal berkenaan dengan apa itu tawadhu? Tawadhu itu adalah seseorang yang melihat dirinya tidak lebih baik daripada orang. Itu tawadhu. Atau melihat orang lain lebih baik daripada dirinya. Sama saja. Melihat diri tak lebih baik daripada orang, atau melihat orang lain lebih baik daripada dirinya. Ada sifat tawadhu. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau, Inna Allah awha ilayya an tawadhu hatta la yafkhara ahadun ala ahadin wa la yabghi ahadun ala ahad, rawahu Muslim. Dalam hadis yang saya baca tadi, baginda Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Allah memberi wahyu kepada saya, kepada aku untuk bersifat tawadhu, sehingga tiada sesiapa yang membanggakan diri daripada orang lain dan tiada sesiapa yang melampaui kepada orang lain. Firman Allah dalam Al-Quran menyuruh nabinya untuk bertawadhu, wakhfid janahaka limanittaba'aka minal mu'minin. Rendahkan sayapmu wahai Rasulullah Muhammad kepada pengikutmu daripada orang-orang yang beriman. Kalau ini insan yang termulia, yang tak ada lagi lebih hebat daripada beliau. Ilmunya, waraknya, ibadahnya, zuhudnya, khusyuknya, semuanya luar biasa. Itu pun masih diperintahkan untuk bertawadhu, apatah lagi orang lain. Jangan sombong. Yang lebih baik daripada kita tak sombong. Dalam safarnya beliau ketika bermusafir bersama dengan sahabat, singgah di satu tempat. Katanya, kita nak makan sekarang ini. Oke lah. Satu nak potong kambing, satu nak sediakan persiapan-persiapan untuk memasak. Masing-masing ada tugas. Kata Rasulullah, kalau begitu saya yang cari kayu bakarnya. Sebab di antara mereka yang bertugas tadi, tak ada yang sebut nak cari kayu bakar. Kata Nabi, saya cari kayu bakarnya. Kata sahabat, ya Rasulullah, inna nakfik. Ya Rasulullah, biarkan kami buat semuanya. Engkau duduk tenang sahaja. Kata Nabi, inni la uridu an atamayyaza ankum. Saya tak mau nampak lain daripada kamu. Turun juga, cari kayu bakar, masak juga bersama dengan dengan kaum muslimin. Ketika bangun masjid pun beliau angkat batu juga, bangun masjid juga. Wahakadha, sehingga terdidik juga sahabat-sahabat beliau untuk punya sifat tawadhu. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, ketika beliau menjadi seorang number 1 pada pemerintahannya, jadi Amirul Mukminin Sayyidina Umar. Satu hari malam-malam dia tutup dia punya kepala ini dengan semacam selendang, dia tengok keadaan rakyatnya. Singgah di satu tempat, ada satu kemah, di situ dengar suara rintihan orang menangis, merintih kesakitan. Kemudian didatangi oleh Sayyidina Umar, wahai orang yang ada dalam kemah, apa yang boleh saya tolong? Keluar seorang lelaki, katanya, apa kamu gerangan malam-malam jalan sorang-sorang? Itu lelaki tak tahu kalau ini Sayyidina Umar bin Khattab, pemimpin nomor 1. Karena malam-malam dia pun tak pernah jumpa dengan Sayyidina Umar. Kenapa kamu keluar sorang-sorang malam-malam seperti ini? Kata Sayyidina Umar, aku mendengar suara rintihan kesakitan daripada kemah kamu, mungkin aku boleh tolong. Katanya, engkau malam-malam seorang dibuat apa?
Balik saja engkau ke rumah kamu, katanya. Kata Sayyidina Umar, coba bagi tahu lah, mungkin aku boleh tolong. Katanya, ada istri aku di dalam sedang hamil dan akan melahirkan. Tak ada orang tolong ke, kata Sayyidina Umar. Tak ada. Katanya, oke, tunggu sekejap, aku bawa orang untuk tolong kau punya istri. Dia pergi ke rumahnya, panggil istrinya Ummu Kalthum binti Ali bin Abi Thalib. Ya bintal akramin, wahai putri kepada orang yang mulia, mahukah kamu untuk mendapatkan pahala dengan menolong orang? Katanya, ya, kami bersedia. Dia beritahu itu satu orang akan melahirkan dan tak ada orang tolong kepadanya. Ambil persiapan untuk kelahiran. Maka dibuatlah persiapan, bawa keperluan itu dibawa sendiri. Mereka berdua, suami istri. Siapa dia? Pemimpin nomor 1 di zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Sampai ke kemah itu panggil suaminya. Kamu keluar sini dengan aku. Biarkan istri aku yang masuk ke dalam untuk layan kau punya istri. Masuk mereka berdua dan istri Sayyidina Umar dan juga Sayyidina Umar dengan siapa? Dengan Badui itu mempersiapkan barang-barangan atau keperluan untuk nak dimakan. Ambil kayu bakar, nyalakan api, letakkan periuk di situ, letakkan masakan, diaduk macam tu. Oh, kerja sendiri. La bodyguard, wala tak ada siapa yang bawa. Kalau sudah jalan berdua suami istri. Sedang mereka mengaduk berdua, istri Sayyidina Umar keluar daripada kemah tadi. Panggil kepada suaminya, ya Amirul Mukminin, beritahu kepada lelaki di hadapan kamu itu kalau istrinya sudah melahirkan anak laki-laki. Itu Badui sedang mengaduk, dengar suara Amirul Mukminin, terkejut macam cengang, macam itu tak tahu di depannya orang nomor 1 yang sedang mengaduk bersama dengannya, membuat masakan untuk satu keluarga yang sedang berhadapan dengan masalah. Berapa banyak masalah yang dihadapi oleh masyarakat zaman kita sekarang ini. Barang naik, kan semua macam-macam. Perlu ada Sayyidina Umar untuk boleh memberikan perhatian. Itu dididik oleh siapa? Kalau itu bukan keluaran university, itu keluaran daripada masjidnya Nabi SAW. Walaupun nomor 1, tapi tawadhu, melihat dirinya itu rendah daripada yang lainnya. Tugas tetap dijalankan. Hada tentang perintah untuk bersifat tawadhu. Katanya, dan dalil bukti yang paling kuat seorang itu tawadhu adalah bila dia merasa selesa berada di belakang, sementara dia adalah orang yang layak untuk dikedepankan. Yakni tidak merasa dirinya layak, tidak menuntut untuk dirinya siapapun statusnya orang itu. Dan saya katakan sekali lagi, sifat itu adalah sifat di dalam hati yang dipandang oleh Allah SWT. Gal jumpa Nabi Musa dengan Nabi Khidir. Siapa lebih mulia, Nabi Musa dan Nabi Khidir? Nabi Musa lebih mulia. Nabi, Rasul, Kalimullah. Jumpa dengan Nabi Khidir. Katanya, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rusyda. Bolehkah saya ikut dengan kamu untuk kamu ajarkan kepada saya ilmu yang Allah ajarkan kepada kamu? Merendahnya Nabi Musa itu, sementara dia Nabi, Rasul, yang mesti diimani juga oleh Nabi Khidir sebagai nabinya Allah dan Rasulnya Allah. Dalam hal ini menjadi perbedaan ulama, Nabi Khidir itu nabi atau bukan. Dalam Quran tak ada disebutkan nabi, disebutkan hamba. Oleh sebab itu ramai ulama mengatakan Khidir bukan nabi, tapi hamba. Katalah Khidir itu nabi, nabi bukan rasul. Ini Nabi Musa, nabi, rasul, kalimullah, termasuk ulul azmi juga. Kurang apa mulianya Nabi Musa? Datang kepada Nabi Khidir, katanya, boleh aku ikut dengan engkau untuk engkau ajarkan kepada aku. Kurang tawadhu apa Nabi Musa? Sopannya untuk nak menanyakan atau meminta sesuatu kepada Nabi Khidir. Nabi Khidir beritahu, innaka lan tastati' ma'iya sabra. Engkau tak mungkin sabar dengan aku. Kata Nabi Musa, biarkan aku coba. Merayunya itu. Allah, kalau zaman kita sekarang ini kan, jangankan nomor 1, baru CEO saja. Sombongnya luar biasa, tak semua. Falhasil di sini
manusia ini adalah menjadi korban kepada egonya sendiri untuk sombong dengan orang lain. Oleh sebab itu diperintahkan untuk bertawadhu. Oleh hada, tanda yang paling kuat kepada seseorang untuk dikatakan tawadhu adalah dia rasa selesa berada di belakang walaupun layaknya ia dikedepankan. Yang terakhir adalah wa adallu dalilin ala ikhlasihi adamul mubalati bi iskhatil khalqi fi jambil haqqi. Dan dalil yang paling kuat keikhlasan seseorang itu bila ia tak peduli dengan orang, ridha kepada dia atau tak ridha kepada dia, sementara dia sedang melakukan perbuatan yang dilakukannya karena Allah Subhanahu wa taala. Dia buat karena Allah. Orang puji, orang maki, orang tahu, orang tak tahu, dia tak peduli. Namanya disebut, namanya tak disebut, dia tak peduli. Dia ignore semua itu. Yang dia inginkan adalah perbuatan itu ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau orang berbuat sesuatu ikhlas, tapi jauh dalam lubuk hati itu, sebutlah namaku. Belum ikhlas. Kenapa tak disebut nama aku? Belum ikhlas. Gal katanya Rasulullah, saya ini beribadah. Saya beribadah karena Allah, tapi pada masa yang sama, saya mahu orang lain tahu apa saya buat. Adakah itu dikira ikhlas? Kata Nabi, membaca ayat Quran, فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ ahada. Siapa yang mahu pahala daripada Allah di akhirat nanti, beramallah dengan amal yang soleh, jangan menyekutukan bersama dengan Allah apapun pada amal solehnya. Tak boleh Allah disekutukan dengan orang lain. Saya ikhlas tapi ingin dipuji. Saya ikhlas tapi ingin disanjung. Ya tak ikhlas itu namanya. Ikhlas hanya ingin mengharapkan Allah. Orang tahu, orang tak tahu, orang maki, orang tak maki, dia tak peduli. Fahim dom? Hada berkenaan dengan keikhlasan. Gal ada satu kisah diceritakan mengenai ikhlas. Katanya dalam hadis Nabi Muhammad SAW, akhlisu a'malakum lillah, fa inna Allah la yaqbalu illa ma khalusa lahu. Gal ikhlaskanlah kamu dalam beramal, karena sesungguhnya Allah tidak menerima amal kecuali yang ikhlas. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Allah itu hanya menerima amal ibadah orang-orang yang muttaqin, yang ikhlas maksudnya ya. Kemudian dalam hadis yang lain beliau bersabda, man amila amalan wa akhlasa niyatahu fihi lillahi ta'ala zaharat al-barakah fihi wa fi aqibihi ila yaumil qiyamah. Katanya barang siapa yang beramal dengan amalan yang ikhlas, niatnya karena Allah Ta'ala, Allah akan beri barakah kepada orang itu pada amalnya sehingga keberkatan itu sampai kepada keturunannya. Sampai hari kiamat. Ya, ini kalau diberkati, keberkatan itu berpanjangan. Hatta keturunannya pun dapat. Kalau dalam satu kisah waktu Nabi Adam ini diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan turun ke muka bumi, ramai termasuk binatang-binatang menziarahi Nabi Adam. Ini terlepas daripada ini kisah ya. Kisah ini lebih kepada cerita mungkin betul, mungkin tak betul, tapi yusta'nas bihi. Ya, ini boleh dijadikan sebagai satu kisah untuk diambil ibrah. Datang ramai beberapa grup-grup binatang-binatang, termasuk yang datang adalah al-dhiba atau dhabyah. Dhabyah ini rusa. Rusa datang minta doa kepada Nabi Adam. Maka diusap oleh Nabi Adam bahagian belakangnya. Allah Subhanahu wa taala jadikan untuk rusa itu adanya minyak kasturi. Balik jumpa dengan binatang-binatang yang lain.
Bagi tahu, aku tadi ziarah dengan Nabi Adam, didoakan, maka diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk adanya minyak kasturi dalam tubuh badan aku. Maka binatang-binatang yang lain pun datang jumpa dengan Nabi Adam. Minta doa, didoakan oleh Nabi Adam, tapi tak jadi macam itu, rusa. Tak ada apa-apa tak berlaku kepada aku. Kata rusa mengatakan, aku datang kepada Nabi Adam karena Allah. Engkau datang kepada Nabi Adam karena minyak kasturi. Nawaitu penting, yang mengubah itu, quality amal, itu niat. Habbah idza barakal maula tulagi hubub. Satu benih, kalau diberkati dengan niatnya ikhlas, akan menumbuhkan banyak tumbuh-tumbuhan. Al-Imam Al-Ghazali ada bercerita. Katanya ada satu orang, orang ini semangat untuk menegakkan yang ma'ruf dan mencegah yang mungkar. Ada satu pokok yang disembah oleh beberapa orang. Maka orang ini ingin menegakkan yang ma'ruf. Ini pokok kena tebang. Tak boleh ini. Ini syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. So kita kena tebang. Maka ketika datang ke pokok itu untuk menebangnya, didatangi oleh iblis. Menyerupai seseorang. Katanya, engkau nak tebang pokok ini pasal apa? Hal ini syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Iblis kata, engkau tebang pokok ini, dia buat pokok yang lain. Tak ada guna. Kau nak nak tebang pokok ini? Katanya, aku punya tugas untuk menegakkan kebaikan dan mencegah kemungkaran. Aku kena tebang juga. Last kali iblis bagi perlawanan. Akhirnya masa berlawan dijatuhkan oleh orang ini. Iblis jatuh. Mana boleh iblis boleh. Kita dalam hadis yang sahih, syaitan itu boleh menyerupai manusia. Dan bila menyerupai manusia akan tertakluk pada perubahan syaitan pada tubuh manusia, apa yang berlaku kepada manusia. Kalau kena pukul, melebam ya lebam. Kalau luka ya luka. Itu yang berlaku dalam Sahih Bukhari ketika Sayyidina Abu Hurairah menjaga Baitul Mal atau menjaga store yang menyimpan makanan pada zaman itu, didatangi oleh iblis atau syaitan yang mencuri, tapi syaitan menyerupai orang. Ketika menyerupai seorang, ditangkap oleh Abu Hurairah. Kenapa tak boleh menghilang terus? Sebab dia sudah berubah menjadi manusia, tertakluk kepadanya pada perubahan itu. Bila berubah kepada binatang, akan tertakluk kepada perubahan binatang itu. Kalau kena benda tajam, boleh terbunuh dia. Oleh sebab itu, kenapa kalau menjumpai ular dalam rumah, jangan terus dibunuh, khawatir itu adalah jin. Seperti mana berlaku di zaman Nabi SAW, ada orang jumpa seorang menjumpai istrinya berada di luar dalam keadaan tidak memakai tudung. Maka dia ingin pukul istrinya. Kata istrinya, kamu jangan marah dulu. Coba kamu masuk ke dalam dulu situ. Suaminya masuk dalam, ada ular. Maka dibunuhlah ular itu tanpa ditanya. Ternyata itu adalah jin yang menyerupai ular. Bangsa jin marah, dendam, akhirnya orang itu pun juga dibunuh oleh jin. Nabi bersabda, kalau jumpa ular dalam rumah, maka jangan terus dibunuh. Karena khawatir itu jelmaan daripada jin kepada wujud makhluk-makhluk yang lain. Intinya pada kisah tadi, sahabat itu berjaya membunuh ular tuh karena dianggap ular, padahal itu jin. Lelaki itu, jin, syaitan ketika menyerupai manusia yang curi makanan, ditangkap oleh Abu Hurairah, dia tak boleh lepas. Kata baginda Rasulullah ketika jumpa dengan Abu Hurairah, kamu semalam buat apa? Ya Rasulullah, ada orang curi makanan. Kata Nabi, orang yang curi makanan itu akan curi balik malam ini. Kata Abu Hurairah, Nabi bagi tahu mesti dia buat. Malam kedua, dia buat curi yang sama. Sampai 3 kali. Kali ketiga tu, orang yang dicuri itu, yakni syaitan itu mengatakan kepada Abu Hurairah, Abu Hurairah tak tahu kalau itu syaitan. Katanya, aku bagi tahu kepada engkau satu amalan yang kalau engkau lakukan, syaitan tak akan dekat kepada engkau.
Apa itu? Sebelum tidur baca ayat kursi. Setelah diceritakan kepada Nabi, kata Nabi mengatakan kepada Abu Hurairah, tahukah kamu siapa orang yang telah engkau tangkap 3 kali ini? Kata Nabi Abu Hurairah, Allah dan Rasulnya yang tahu. Kata Nabi, itu syaitan yang kau tangkap. Sadaqaka wa huwa kadzub. Dia betul cakapnya kali ini walaupun dia pendusta. Diberitahu kalau dia adalah syaitan. Falhasil. Singkat cerita, ini iblis atau syaitan tadi berlawan dengan lelaki yang nak potong pokok tuh. Akhirnya lelaki itu berjaya menjatuhkan syaitan ketika menghalangnya untuk memotong pokok tersebut. Syaitan itu mengatakan kepada lelaki itu, sudahlah lepaskan aku. Aku hari-hari akan beri kepada kamu duit 2 dinar. Kata lelaki itu, okelah, tinggalkan. Esok hari bangun tidur, ada duit 2 dinar. Betul lah dia cakap. Hari kedua, dapat 2 dinar. Betul dia cakap. Hari ketiga, tak ada 2 dinar. Orang itu dah tak betul dah. Aku akan potong itu pokok. Dia keluar daripada rumahnya nak potong pokok. Jumpa dengan syaitan lagi. Maka ketika berlawan kali yang kedua, lelaki tadi kalah. Ditanya, macam mana itu hari boleh menang kepada engkau, kali ini aku kalah. Katanya kali pertama engkau menang sebab engkau nak mencegah kemungkaran. Tapi kali ini engkau kalah sebabkan engkau nak duit 2 dinar. Nawaitu. Yang boleh mengubah yang baik jadi tak baik. Yang ma'ruf boleh jadi mungkar. Yang sepatutnya diangkat darjat tak ada nilai. Dengan apa? Dengan nawaitu yang tak baik. Dengan ketiadaan ikhlas. Dalam Sahih Al-Bukhari sebagai penutup, ada orang di hari kiamat nanti, orang yang ahli ilmu, yang belajar, yang mengajar, yang baca Quran, yang berjihad, yang bersedekah, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Masing-masing mengakui dirinya belajar, mengajar, baca Quran, berjihad dan berinfak, namun Allah nafikan. Kamu belajar dan mengajar supaya orang puji kamu. Kamu baca Quran supaya orang puji suara kamu indah. Kamu bersedekah supaya orang sanjung kamu sebagai seorang yang dermawan. Kamu berjihad agar supaya orang puji kamu seorang pemberani. Kamu pun dapat pujian itu semua. Semuanya dicampakkan ke neraka oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa sebabnya? Walaupun Quran, walaupun ilmu, walaupun jihad, walaupun ibadah-ibadah yang lainnya, sebabnya adalah tidak ikhlas. Sementara ibadah mesti dilakukan karena Allah dan ikhlas hanya karena Allah. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita ikhlas dalam amal. Dan dia berikan ketelusan dalam beramal. Dibantu oleh Allah untuk kuat dalam ikhlas dan hanya mengharapkan perhatian hanya dari Allah Subhanahu wa taala. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita serahkan Abdul Rahman untuk menutup majelis.